Сәлем, достар, сендер мен Жақсылық Бақытжан, мен жанында қазір менің командам Иса, сәлем, Азамат, достар. Амир и Жандос. Қалдың қой, достар. Все, біз қазір, достар, ана біреу проклятый домға барамыз, бірақ қазір қарап тұрғандай дала қараңғы. Бізді, сендер білетіндей, бізді алдыңғы видеода жарықта барғанда, бізді полицейский ставаған, яғни мен достарымды. Я, Азамат, сен болдың ба? Полицейский ставал. Енді бүгін біз түнде барайын деп отырмыз, достар, прикиньте. Уже ашфальт налар замокты. Кеттік тез кірейік. Достар, міне нау охранник дүние, бірақ ол охранник. Бляха-муха. Ақырын. Ана біреу, мына үйді көріп түсіндірме, сол жақта охранниктер көп. Алдыңғы кезде полицейский солар шақырған болатын. Ал мына үйде ешкім тұрмайды қазір. Бірақ мына үйдің, достар, мен видеода көрмей қалып, мына біреу есік өзінен өзі ашып жабылды алдыңғы видеода. Кеттік, мына біреу заварушкаға барайық енді. Міне, достар, жеттік, мына біреу заварушкаға кірейін деп жатырмыз. Ал, достар. Тоқташы, тоқта. Кішкене кірейік ана. Кірейін, келдік ө, бекер келдік ө. Тыныш, естікші тоқта. Молды жанап. Молды жанап. Түш, естікші, естікші. Кеті кіре берек. Бірінші, давай, наяқ кірмей қоқ. Подвал. Подвал, бірінші этаж, екінші этаж, үшінші этаж. Болды сұзу. Кете біз. Түш, тоқта. Түш, ұрды. Бөлмей көп, е? Бұл жамай. Подвал. Достар, біз қазір подвалға түсіп бара жатырмыз. Подвал, достар, көріңдер. Айна. Ана жерде, анау жатыр әлі бюро бізді. Тас па? Көрдің бір деген сияқты болды. Я. Тоқта, естіндірші. Тоқта, естіндірші, жігітші. Біреу сөйлежу. Біреу сөйлежу. Достар, біреу сөйлежу. Тұрлық кетігі. Тұрлықшы. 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 Мында біреу сөйлежу. Біреу сөйлежу. Естіндер ой. Мында не? Құт қой. Чөзім? Аппақ бірем жүгіріп өтті. А? Аппақ бірем жүгіріп өтті. Қайыр келді? Мұна аяққа келді, жоқ бұл кетті, резгі қарады келді. Дай сақтарсың кеттік. Ең бақы білесің. Ең қорқыншылар, осыға ең қорқыншылар. Неге? Қарас, бір түрлі бағамыз қалып. Әлі өстәр қазырмыз. Жоқ бұл кетті қалады. Ана ерді аппақ бірем тұрды жаңыз. Е, анықта проход тұр ғой. Мынау подвалда, ана подвалға терезе. Кеттік, жүр. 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 Бляха, муха. Аяқтан. Не болды? Аяқтан. Жүр. Кеттік. Анда бір қашан. Аяқтан. Бандыш. Әні проход тұр екі соқыр. Ең ол бассейн бұл. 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 Алдында біз барғанды, іші осында болды. Бірақ мен на проход көрген жоқ мұл біз? Мен де көрген.
Мына бір заброшкада, осы заброшкада. Иса, осы заброшкада. Бұрынғы замандарда осы үй салынайын деп атты ғой. Сол кезде, былай тұрып, сол кезде вот осының астына ведьмаларды көміп тастаған. Ведьма манды, короче. Гробтар ғой, ведьма. Нелер бар ғой? Сығандар болады ғой, анда. Бірдеңе болжайтын сондайлар. Иә, анда нелер бар ғой? Баста. Көріп кел, иә. Жоқ, бастарында айналып жүретті. Ақшарын ұрлап сүйтетін ведьмалар бар ғой. Соларды осы үйдің астына жерлеп кеткен кәдімгі астына. Сол үшін бұл үй салмай тұрған шығар. Сол үшін бұл үйді проклятый деп атайды осы. Осы жақта тұратындар. Кеттік кіреміз. Үйдің өзіне қараңдаршы. Қараңдар. Өзі солай салынған құқсай деп. Терезесі бар бірақ. Иә, өзі салынған, бұны кім салып бастайды, сол сразу өледі деп отыр мында. Адамдардың бәрі сүйтіп айтады. Кеттік жүріңдер. Барайық, жігітше. Кетіп барамыз. Екке барамыз, екке. Жүріңдер. Кеттік. Давай, жүріңдер. Бөлін. Сүніп. Айық, қар. Кеттік. Кеттік. Еме, фирменнің дай. Чү. Қашпандашқа бірең. Фонарик жандыш. Қашпандашқыз. Жандыш фонарик. Давай жа фонарик жандырып жүріңдер кетіп мұнда тұра. Екіншілерге жүріңдер. Орай. Орташ? Не олды? Найық қарап тұрш, анайыққа біреу өткен сақты болай аппа. Сол! Нанын сұртам, жігітші айтам мен көзіме көрінді. Жүгіріп өткен сақты болды. Нанын сұртам ба? Нанын сұртам мен жігітші айтам сұртам. Сүмілі. Бұл жүгіріп өткен сақты болды. Фонарик жандыр, бәрлерін, давайте. Кеттік, ортасына кеттік. Екінші этажға жүріңдер. Жоқ, ортасына барайық. Мен фирменнің айтшын. Ана жерге тұр. Жақсы фонарикті анайық. Жағы жүріңдер, ә? Мен енді асып кетіп барайық. Жей! Басып қойым көріпті. Тұрыңдар кеуі ортасына. Бәші кім көрінбейді? Жағындаршы жүріңдер, жақтырыңдар. Жақтырыңдар, бәр жерге. Все, жақтырыңдар, ә? Достар, сразу айтайын, мен көрмеген заттарды сендер маған комментарияға жазыңдар. Давайте. Бәрін оқимыз. Бір, екі, үш. Мында біреу бар ма?
Біреу бар болса, бір знак бер. Естідім, естідім. Ше, жүгірмендерші. Жүгірме, жүгірме, жүгірме. Паниканы. Тұрсын, тұрсын. Ай, бай. Тұрсын, тұрсын, тұрсын. Бір жамбыр сияқты. Бір жамбыр сияқты. Бір жамбыр сияқты. Бір жамбыр сияқты. Тұрсын. Кетік көрекші, бұқ. Тұрсын, аяқтан тұрсан. Екке сілмейді. А? Екке шығамыз. Кетік шығамыз. Кетік шығамыз. Кетік. Жүнді кетік. Достар, сендер үшін ғана. Ішке шықпаймыз. Дост, ішке шықпай қойықшы. Достар, сендер үшін ғана. Ана, ақ нәрсе мен достарым көр жүрген. Олына екінші этаждарда жүр дейді. Жана жан дос та көрді, Иса да көрді соң. Мен достар, мында бір дауыстарды естідім мен. Оны енді өтірік деп айта алмаймын достар. Маған LS-тан жазбаңдар, шын ба, шын ба деп. Көріп тұрғандарын көрді осы. Не болады, соң бәрі шын. Мынау шын проклятый дом. Біз осында келдік. Не? Шошта бермеңдерші. Я шоштпаңдаршы. Шоштпа. Шоштпа. Так, пысымын. Не білмем. Кеттік, давайте, не тек. Фирменді. Жақтыр фонарь. Фонарь. Фонарь жақтыр. Ты бол. Бол, бля. Болтас. Дау. Мал, қайдағашым жеремді. Не? Не, багус, вот кит нахуй. Ну и нафиг кит, багус. Бля, на нас это багус. Багус. Корпа, корпа, корпа. Ей, не хуй. Ладно, бля. Корпа, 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 бля. И вон мать туста. Эй, бункер, забор дал. Чапс, чапс, забор. Ты. Смотри. Камин, а? Камин. Эй, не ул, ач. Ач, ач, не ул. Блядь, злахал уже за тобой крыльдрил. Не ул, ач, чисто. Чё, хара, прыгай. Какой бас сюда? Ага. Егин, чисто, звезды, гордым, вот, Джанов, всем гордым. А, пах, прыгай. Через день, а там прям будет плей. Сосын екінші этажға міндік. Нанын үшін айтамыз, Аллах айтам. Екінші этажға міндік. Енді алсаң алсаң астынан бұл өтіп кетеді. Жаңа тура сол жерден өтіп кетеді астынан. Жаңа подвалына кірдік қой. Сол уақытта тура мен оң жаққа қара қабет. Аппақ бірден қарайды. Рет жүгіріп өтеді. Естен ар жақта жоқ болып кетеді. Нанын үшін айтам, Аллах. Естен плюс ар жаққа кетіп баратқан кезде ол маған қарап тұр. Баха деп сразу келді. Жоқ болып кетеді. Шайтандар мен. Ақ ол шайтан емес, ақ ол привидение. Привидение. Йо, мен гуманас. Достар, біз осында уже екінші рет кіріп тұрмыз. Біріншісінде видеоға түскен жоқ бізде. Біріншісінде бізде достар мен подвалда жүргенде бір дауыстар естідік біз. Бір екі кішкентай қыздың сөйлесіп жатқан дауыстары. Мен ғана естідім достар. Бұлар естіген жоқ. Меған естілді ғой. Асы естілді ма? Екінші тәсі білесің ба? Сөйлеген естілді. Сөйлеген емес тұқ-тұқ-тұқ еткен. Мен кәдімгідей екі кішкентай қыздың сөйлеген несін, процесін естілді маған. Екеу кәдімді бір-бірімен сөйлесіп жатқан. Бірдеңе асу жүрді. Мүмкін ғой, екеу емес. Білмеймін достар, әйтеуір мына заброшкада. Мына заброшкада шын бірдеңке бар деп мен айта аламын. Сен де айта аласың ба? Мен айта аламын. Иә. Мен көрмесем, мысалы. Достар, бір түрлі болады. Егер көрсең мысалы қарақ. Иә достар, өз көзіммен көрсеңдер қорқынышты болады мында. Сендер видеоны астынан видеоны көріп жатсыңдар, ал біз шын привидение жүретін заброшканы таптық. Иә. Кім сенбейді привидениелерге? Келіңдер өздерің бір заброшкаға барыңдар түнде. И естіп тұрыңдар бір дауыстарды. Дауыстар шығады. Қараш. Сағат уже 7-ден 6 минут кетті. Аха, сағат кеш уже. 7. Дала қараңғы. Мені заброшқа кеттік болды, кеттік шы мұны. Қаттық болды, қаттық. Түсіндір кеттік. Достар, ешқашан бармандыр заброшқа, жарайды. Ешқашан бармандыр. Іштеріне бір привидение кіріп кетсе, дух кіріп кетсе,
Жаман болот, жыңгыр кетсе вообще жаман болот. Так что, достар, бізден қайталамандар бар. Сендерге видео ұнаса, лайк қойыңдар обязательно. Подписаться етіңдер. Колокольчик басыңдар и комментария обязательно обязательно жазыңдар. Я, достар, сендерге айтып кетейін, 1xbet-ті ұмытпаңдар, достар. Мені и бізді, осы балаларды Тылсым дүние деген рубриканы қолдағыларың келсе, 1xbet-қа ссылкасымен кіріп, сол ссылкасымен тіркеліп, регистрация жасап, яғни 200 теңге қойып, 20 мың теңге өте аласыңдар, соны ұмытпаңдар. А, еще, достар, айтарым, инстаграмдары, вк-лары описанияда болады. Тіркеліңдер, кімге қызық, бәрлерін тіркеліңдер. Давайте. Достар, менде кішігірім конкурс. Кімнің комментариясында бір лайк жиналмайды, сол менен тегін пиар алады. Бір адам. Давайте, комментария көп жазындар, қайсында лайк болмайды, сол менен тегін пиар алады. Все, давайте.